icyo shimira Imana cyane nuko Imana nzigamye nkaba ndi muzima nkaba narapfa nkaba nkiri mu Mana n'ikindi nshimira Imana ko abana banje bari mu Mana. Jeti ko turayaga kare wambwiye yuko wigeze kwiyumvira kwiyahura bye byatumwe n'iki? Byatumwe n'ibibazo byinshi cyane ku buryo numva ko ntakeneye kuba mu isi. Shalom shalom bakunze ijambo rya Kiza TV, reka nizeye ko mumeze neza aho muherereye hose, twe tumeze neza uko biri kose turashima Imana. Reka ndabashimire cyane mwumwe amaze kugira subscribe, like, share ndetse na commentaire, turabakunda cyane. Ndibaza n'igambere mu mbonye ariko nje nahora ndi nyuma ya kamera, uyu munsi nashimye kwiyerekana, rero ndabaramusa cyane. Iyo umuntu murabi inyuma kenshi urashobora kumwihenda ko ariko umaze kuganira nawe uramumenya neza. Nasanze muri nosi hari ibintu byinshi iyo utarabibamwe yabigoye gutahura, ariko umaze kubibamwo urabitahura cyane. Hari ibyo twakuze twumva batubwira exactly nk'imigani ya ina runyonga, twumva umenga ntibyabaho, ariko kwari kugira batwereke uko hari ibintu bibaho. Uyu munsi uko mubibona ndi kumwe n'umumama ahagatiwe n'abana biwe babiri ndetse n'undi ateruye. Reka ndamusabe yidondore. Shalom shalom. Nkaba nitwa amazina yanje Nindereye Florence. Turi hano kubw'umuvandimwe uko bivuze n'ukuri ndabashimiye cyane. N'ukuri turi kumenyene n'abana uko biri kose arabibabwira, twabiyaze cyane, murakoze cyane. Nanakindi ndababwira urabibibwirira, mushobora kutwidondora, mwavukiye hehe, amazina yanyu? Twebwe twavukiye ahantu hitwa mu Nyakabiga, bitwa mu Kujyambere ku Gindwi, niho twavukiye. Ariko noneho nabavyeyi ngira nduku nyene n'abana. Umufasha yarantaye nanje nibana uko konyene. Umwe wese aribakunda kibako n'umuryango warantaye. Ubureho mbaye mu buzima bubi budasanzwe. Ufise abana bangahe? Mfise abana 4. Wubatse kuva ryari? Nubatse kuva kuri 2017. Yego. Ufise abana bangahe? Mfise abana 4. Mukuru ni 4 gusa ngaha tubona 3. Uwa mbere 3, wa mbere bari hano mubi wabo. Ukiri umujene hari ubuzima wabayemo mere, uyu munsi habundi buzima wabayemo. Tubwire gato ku buzima wabayemo ukiri mutoya. Nabayeho nkiri umujene, narabaye mu buzima bwiza, ariko ubu nagiye ndaba mu buzima bubi kubwo kubura abavyeyi. Ariko ndashima Imana kubona ntarapfa. Nagiye ndagenda mu birori byinshi Imana irankinga, ndajamo ndakizwa, ndinja mu mazi menshi. Ubu rero narinjiye mu gakiza. Yego. Mwatubwiye uko mutabana na se wano bana, mwatandukanye ryari? Niki cyo cyatumye mutandukanye? Twatandukanye ku buryo yarafata nabi akankubita. Ndaja no mu bitaro kubwiwe, ndafata ingingo re kuvana nawe kugira ndera abana banje neza norohewe. Ico gihe urakora cyane n'umugabo wenyene yakora? Je ntabwo nakora, niwe yahora akora wenyene. None umaze gutandukana n'umugabo birakorohera kurera abana mu gihe udakora? Oya, nibinyorohera n'ukuri. N'ukuri no kugira mfungure ni gihamana. Nabahe bantu bagufasha kugira ngo ubu ushobora kurera abana Imana yaguheza gice? N'abantu b'abagenzi bisanzwe, abantu bahoze banzi mu Nyakabiga bakambona bakaza baramfasha. Iyi nzu ubamwe yo bingana gute? Chambrette. Mugaca mubibamwe mwese? Yego. Umugabo mwaye mwubakanye byo byari biciye mu mategeko cyane? Yego, twari tubakanye nabwo bwari biciye mu mategeko. Abana bo baranditse? Abana nabwo banditswe yaranse. Yego. Ukurikije ubuzima wabayemo n'ubwo ubayemo uno munsi, nize mpanoha abana bigeme? Uco nobaha bakihangana, nibaze baratwagwa n'ivyisi, bibaze barihangana kuko ibyo twaciyemo birarenze. Nkabasaba yuko bo kwihangana nabo nyene, nibaze barabona ivyisi, bibabona n'ibiguruka bajana nabyo. Nabasaba ko baza barihangana kugira baze bashike ku mugambi wabo, icimana bateguriye. Murakoze.
mutwihanganiye izuba ni ryinshi cyane biragoye kuguma hamwe izuba ari ryinshi ariko ntaco ushingiye ku buzima ubayemo uyu munsi hari ico ushimira Imana niki icyo shimira Imana cyane nuko Imana nzigamye nkaba ndi muzima nkaba narapfa nkaba nkiri mu Mana n'ikindi nshimira Imana ko abana banje bari mu Mana. Jeti ko turayaga kare wambwiye yuko wigeze kwiyumvira kwiyahura byaje byatumwe n'iki byatumwe n'ibibazo byinshi cyane ku buryo numva ko ntakeneye kuba mu isi ariko kubera negereye agakiza guma numve mwe muyera ibwira ati uwe tekana Imana izakugira gushika n'ubu ndatuje ndatekanye. hari abamama benshi iyo batandukanye n'abagabo babo baca babahereza ngo akira abana ngo murarera ngo Jesi ushobora kumurera nakara umwana n'uwiwabo nase urabyumva ngo we niki cyatumye wumva abana bawe bagumaye nukuri jewe nabonye ari umugisha wanje nase kubatanga abantu barambwiye ni ndabatange ndanka nguma ndabagwa inyuma ndabasaba n'indaro aho njyamye hose mu barabara tujyamana nabo ndabagwa inyuma mpaka ngushikaho Imana izomfasha kuko abanabo nakazoza kejo bashobora kunjana hanze bashobora kumpuza yamarira yego kurera abana bane uri umuvyeyi umwe ndetse no kuryama mu nzu y'icumba kimwe mu bitahure neza iyo nzu nico gikoni niyo stoke niho bose barara ari abantu bane kandi biba bigoye cyane ndashobora kubitahura ndashobora kwishira muri place yiwe nkumva ko ari ibintu bigoye cyane ni nk'ikihe kintu wosaba ko bogufasha icyo nosaba ko bomfasha bonsaba aho bonsaba umutahe bakansaba aho uryama nkunguruza nkajya ahandi hameze neza. kuba uri umuvyeyi ubangaha anye urera abana bane ntibibabishi kukidogera Imana ati Mana kubera iki byabaye kubera iki byagenze yego birabishika nkibaza ngo nivyanakoze nkavuga ati kumbure ntabwo ari jewe nakoze ibyaha jenyene ariko nkaja ngaho nkatekana nkavuga ati Imana uko biri kose izotugirira imbabazi kugira mbe muri myidogo kuko ndidoga cyane kubwo navuga ati Imana yaramevye ariko nkatekana nkavuga ati si jewe natumye mbamba Yesu ku musaraba jenyene nkavuga ati n'abanyabyaha Imana irabakunda yego. waje kare wambwiye yuko inzu ubayemwo uheranye amezi angahe uri hangahe ku kwezi meranye amezi 3 nkaba meranye nkaba ndi ku kwezi 2025 yego. Nikihe kintu wosaba abarundi n'abarundikazi canke abene data muri Yesu murakoze nasaba ko bomfasha bakandihira inzu n'ikindi naco bakamfasha kubera abana nibaje mu barabara rekindi naco bakamufasha umutahe kugira ngo nico ngaburira abana nk'umutahe usaba bari nk'uwangahe umutahe nasaba nashaka nk'umutahe bakamumutahe w'ijana kugira ndabafasha kugira ndabico nofa inzu no kugaburira abana mere reka ndagushimire cyane ndabona abakunzi b'ijambo rya Kiza TV reka tubashimire cyane kuba mwabanye natwe ni vy'igiciro cyane ariko ndabibutsa neza cyane yuko umumama twakoranye ikiganiro akeneye ubufasha vraiment ndaho sanzwe atuye n'abana biwe mugire effort mumufashe vraiment nyimba gikuru numva nuko mwo murihira inzu ushobora kwiyemeza kuri igice cyangwa kariha yose ni 25000 ukamurira ukwezi kumwe je nkari ukundi kwezi undi akari ukundi uyu mumama akaba abayeho neza cyane kubera ko nibaza afise biramurengeye rero muri bike ufise Imana yaguhaye gerageza ufashe umuvyeyi. Abantu benshi barifuza gufasha ariko bakabura uburyo ariko Imana igufashe guhe ibyo gufashisha abandi abifuza kumufasha baranyandikira ni 68 aho onye ndashobora kujana ahantu asanzwe atuye canke ukanyandikira nkakubwira ahantu asanzwe atuye. Shimira cyane ku bantu bagize ico bakora ku mama twaheruka gupostinga ku video iri hepfo cyane mwarakoze cyane uwiteka bahezagire vraiment muri abantu b'umutima turabashimira cyane.